Bayap sang lamsogo chini Songdesa News tei Entertainment Channel o. Chwng tini nukha chini Takarjala, Takarjala hati o sapai khai tongmani. O sapai khainai bodol wngkha chini Takarjala ni Bubagra ni warriors rok tini chini Maharaja Bir Bikram Kishore achaima salno rwksawi tini Takarjala hati no sap sutra khe tonani bagwi borok ongkhorlaijak sap khainani bagwi. Oro kwbangma chini sub zonal ni chairman borom gwnang Apon ni twiphang bai tini Takarjala bazar sapai khaijagwi tong tongo. Tini Bubagrani 117 tomo achaimani sal. Omo hai khe kwrwng kwrwng thai rogo bo palaijaknai tini Bubagrani achaimano twi tai omo hai kheno sap sutra bo khlai laijaknai kwrwng kwrwng thaio. Chwng teibo khobor manjak tongo baksa kami khungsano omo hai khe Bubagrani achaima salno rwksawi kami khungsano Bubagrani achaima sal palainai. Abo hai rokni chwng sai khwnao, tai sorkari level theke bo kwbangma program khaijaknai tini norok Songdesa bai kwrwngwi tongdi, nai tongdi, norok paiyasak chini Songdesa bai kwrwng tongdi, norok nuknai tini sapung Bubagrani achaimani je karjokrom norok nuknai, chwng kwrwng chenglai tongo, borok teibo phainai teibo bangwi tong tongo, chwng bai baksa kwrwngwi tongdi, belai hambai. Tini 19 tarik August, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima sal twiwi Tipra Mothani warriors rok Takarjala hati, Takarjala hati no sap sapai khaina bagwi ongkhorlaijak bwrwi chwrai. Bubagrani achaima salno twiwi, chini Maharaja Bir Bikram Kishore achaima salno twiwi hospital o thanglaijak, chamung kaham bangnani bagwi, chini Takarjala ni, chini Tipra Mothani warriors rok thanglaijak tabuk. Ma. Chini Maharaja Bir Bikramni 117 tomo achaima salno rwgwi chwng bazar sapai khamwi abo chwng. Chwng tini o Maharaja Birbikramni achaimani salno Yapri, bono yapri. Tang kwraksa. Maharaja Birbikramni achaimani salni bagwi nono mane phol bitoroni khaikha ta. Do. Jogo chini Songdorisa News tei Entertainment Channel o chwng tini nukha chini Bubagrani warriors tini Takarjala bazar no sapai khaimani. Aboni yagulo oro bimar kwlaijak rokno chamung kaham bak phaima. Chwng phaidi chwng tini kisa kok salainai chini sub zonal ni chairman chwng kisa boi kok. Acha lamsogo nono chini Songdorisa TV o. Acha, chwng to tini nukha norokno tini oro bazar sapai khaimarok, tei oro chamung kaham bak phaimani chini Takarjala CHC hospital o. Obo tamni bagwi bakha? Norok jotono saiman tini wngkha chini Maharaja Bir Bikram Manikyani bini 117 bini birth anniversary. Abono rwgwi chwng tini oro saphai cleanness, bazar cleanness, tei chwng hospital o chwng tini kisa photo bagwi. Belai hambai chini chairman no, chwng kisa kok salainai chini oroni hospital ni in charge bai. Acha sir, chwng to tabuk nukha oro je Maharaja Bir Bikram ni je birthday khaimani, omo to sorkari bai khaijagwi tongkha. Hwnkhe nini ki idea rwda tong, omo je sorkar ghosona rwnani swkangno chini borok Bubagrani birthday palaio, abo hai rok saida mankha. Actually, nwng o je swngmani wngkha belai kheno swngmung kaham. Actually, ani experience o nukjago, o je tab sorkari bhabe ghosona khlainani ageno chini Tripura o onek jon borok tongo, jara Maharaja Bir Bikramni history ni agini simi sai mannai, borok onek jon agini simi palai tongo, jemon ang example hwnkhe chini Doctor Bijoy Debbarma, chini Doctor Alok Debbarma, borok ang nugo chwng chini Tripura Doctors Welfare Society ni kaisa chini o songothon tongo. O jaga nugo je chwng onek somoi mane actually meeting rok khaina somoi rok amo sajago plus mane palai phaijak. Abo bo year o wngna? Amo ang nukmani to prai 2007-8 ni simi no motamoti palai phaijak. Belai hambai, phaidi chwng chini tei khoroksa bukhuk bai chwng kok salai. Acha, chwng sai mankha chini Bubagra je achaimani. Obo sorkari babe bo year o ghosona khaikha? Sorkari babe ghosona khlaimani takhwlani simi no ang khnao. Borok se ghosona khlaimani. Belai hambai chini takhukno. Acha, norok je tini oro chamung kaham rok bakha, tei bazar hojar rok sapai khaikha. Obono twi le nwng nini kami amchaini borok ba nini bayapchari rokno le tamo kok kwcharnai? Belai khe hambai, jotono saimano. Bazar hujar wngthung suda bazar hujar simi sapai wngma bai wngya. Chini nok hugo mai kheno poriskar khe tongkha khe, nok nukhungo tongkha khe, thampui rok kwrwi wngnai, chwng ruk suk bai katiwi tongmanai, mwnam swnam kwrwi wngnai. Lukurok jotono mai kheno poriskar khe tongkha khe, chini khe develop wngnai, kaham wngnai, kaham chamung manai, thampui rok phaiya wngnai. Chwng a ruk bai bo chwng kisa kati mano. Belai hambai chini bukhukno, bo saka chini bayapchari rok norok jotono gana gini poriskar tongnani bagwi, wngnani bagwi. Kisa bukhukni sinimung kisa rikha di. Ani sinimung khe, ani bumung Bimal Debbarma, ani Belai hambai, norok Songdorisa bai kwrwng tongdi, tini sapung kwbangma program tongo, norok nuknai chini channel ni bisingtwi khe norok kwrwngwi tongdi, tai comment khaidi, share khaidi, tai like khaidi. Please, chwng kisa aswk kosto khe video khaimani norok kaisa like rikha mane chini khapang srango chwng teibo video khainani bagwi chaitok. Belai hambai.